Samayin mo din yung signal. Naglalagpagod. Ano nga ni? Dam signal bumayin man nga ni. Kanang cellphone. Signal din eh. Damo din signal. Oo, ano? May ano din pinapala mo. May signalhin motor. Signalhin auto. Damo din eh. Signal. Guman lang signal. Gumanit na yung signal. Aray ba na signal? Signal man ito. Guman maram. Aray ko cellphone dahil siya kadiri maram. Ha? Signal? Signal dito? Ulit ko na mag-aaral.